Haya. Wacha nisikie bodaboda oye. Noomore. Haya. There are many things. Ebinto nebinge bono bitokoenderera gokora. And allow me, I want before I say anything, nintagete momanye abanto tore nabarabwo iga. Omonto nare rero togo crucify iga, Director Revenue na omonto obo minister obo, rero lazima moisaranse iga iga, mototebi specific ng'aki ecounty etabwati chibesa. Otherwise lazima abanto bagende nka. Gosoria etakoreti ki? Etaiyo. Igo pre pre eh, eh, the minister you must be prepared. Musaranse iga are ase edoka. Omonto taeti cheche. Echeche kando. Chibesa chiasirire, we must get chibesa. Ne chibesa na kirege. Gose naki mwaye ngokwana iga? Mokumia inwe. Togokora nabo okonyora obosie abanto bagochire nonya. Lakini koa abanto bane bagerire for one close to 2 years besa nchianya gokora ki? Nchianya gotoka. Nateba ritang'ani, abanto inwe nigo, where is the chairman of Nyaribari Masaba? Mo- where is he? Omongwana oyo akong'akera ng'aki bachire mpaka Miriri. Eh, bachire mpaka Miriri kobeka engori ororo and you don't get anybody okogokonya gosangereria chibesa. Then my people they are here. Rero nari mokomanya ng'a chiche teiyo. Rero ndausirie emesa iga engiya. To deal with you. Lazima mori- morigererie abanto aba mototebi because gaki tinkorengereria on behalf of you guys. You must think on my behalf.